Lamsogo salthani Kokborok koktwma, ang nong logi tongo Animesh Debbarma, tini Kokborok koktwma rok wngkha. Kwcham montri okra Biplab Kumar Deb montri okrani achukthai yakarmani yagulo kwtal montri okrani mwkhang nugwi mankha Doctor Manik Sahano. Kwcham montri okra Biplab Kumar Deb montri okrani achukthai yakarmani yagulo kwtal montri okrani mwkhang nugwi mankha Doctor Manik Sahano. Doctor Manik Saha hasteni BJP tangphani barja yachakmani yagulo BJP hasteo teibo phan kwrak wngwi phaikha. Rajya Sabhani adong chongjakmani yagulo paithago hasteni lukurokni hamkraini bagwi montri okrani barja yachakha. Koktisalo Raj Bhavan-o kwtal montri okra wngwi swmai tangkha Doctor Manik Saha. Swmai tangrwkha hastepha Satyadev Narayan Arya. Swmai tangmani pandao juda juda montri rokbo manjakha. রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রী হিসাবে আমার নিকট যে বিষয় বিবেচনার জন্য উপস্থাপিত করা হইবে অথবা আমার জ্ঞাতসারে আসিবে, তাহা মুখ্যমন্ত্রীর কার্যনির্বাহের জন্য ব্যতীত প্রত্যক্ষ বা পরোক্ষভাবে কোনো ব্যক্তিবিশেষ বা ব্যক্তিবর্গের নিকট বলিব না বা প্রকাশ করিব না। আমাদের যে বিপ্লবজি যেসব কাজ করে গেছে, সেগুলোকে আরও এগিয়ে নিয়ে যাওয়া, মাননীয় প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজির যে চিন্তাধারা, ভারতীয় জনতা পার্টি, আপনারা জানেন যে সরকার, অ্যালায়েন্স সরকার, সবসময় মানুষের জন্য কাজ করে, ডেভেলপমেন্ট, ডেভেলপমেন্ট, সেই ডেভেলপমেন্টকে আগে নিয়ে যাওয়া। আর সবচেয়ে বড় জিনিস হচ্ছে আইন শৃঙ্খলাকে সুদৃঢ় আপনি যে পরিস্থিতিতে দায়িত্ব গ্রহণ করলেন, আপনি কতটা খুশি? ডিপেন্ড করে কি ধরনের রোগ নিয়ে আসে, তার উপর ডিপেন্ড করবে আমি কিভাবে প্ল্যানিং করবো, সেভাবে। দীর্ঘদিন ধরে আপনি সংগঠন সামলেছিলেন, এবার কি জায়গা থেকে কাজ শুরু করবেন মুখ্যমন্ত্রী হিসাবে? মুখ্যমন্ত্রী হিসাবেও অনেকটা আপনি বলতে পারেন যে সংগঠনের উপর ভিত্তি করে যে আমার অভিজ্ঞতা, সেই নিরিখে নিশ্চয়ই আমি কাজ করবো। মানিকবাবু, কতটা খুশি আপনি? মানিকবাবু, ঘুরে, ঘুরে। মানিকবাবু, কতটা খুশি আপনি আজকে? মানিকবাবু, কতটা খুশি আজকে? কতটা খুশি আজকে মানিকবাবু? আপনি নতুন দায়িত্ব নিলেন, কিভাবে আপনি আপনার কাজকে এগিয়ে নিয়ে যাবেন? আপনি নিজে चैलेंज नहीं। क्या कहना चाहेंगे त्रिपुरावासी के लिए? त्रिपुरावासी के लिए काम करेंगे। उनका जो जो प्रॉब्लम है, उसको किसी तरह जैसे हम कोशिश करेंगे सबके साथ बात करके उनका अच्छा हो। मोदी जी का जो सपना है, एक त्रिपुरा श्रेष्ठ त्रिपुरा, एक भारत श्रेष्ठ भारत। टीएमसी कह रही है कि 10 महीने के बाद चुनाव है, आपके लिए बड़ा चैलेंज है। कोई चैलेंज नहीं। आप तो हमें और development, development, development का इशू लेके हम आगे बढ़ेंगे। जहाँ तक law and order है, वो भी और अच्छा करेंगे, बस वही करेंगे। Koktisalo hasteni All Montri NC Debbarmani tongthai nogo kaisa koktwma thumnai panda khlaijakha. Koktisalo hasteni All Montri NC Debbarmani tongthaio kaisa kokthum panda khlaijakha. O salni kokthum pandao tongbaikha IPFT bodolni kasku NC Debbarmano khobwi khorokba MLA rokbo. Montri NC Debbarma sakha, IPFT bodolno kebo swkagwi manglak. Jerok sakni bagwi bodolno swkakna chaitogwi tongo, borokno kebengwi kerongtwi majra rwjaknai. O salni kokthum pandani bisingtwi Montri NC IPFT bodolno swkakna naio hwnmano ereng kok nathongbai hasteni lukurokno ubrum jabrum ta wngdi hwnwi kok kwcharkha bo. Aboni logi logi bo teibo sakha, IPFT bodolni tei khoroksa adongno montrini achukthai rwna bagwi tabukni kwtal montrini thani sanmung tisajak hwnwi. Khursathai kwlaio sal kisa swkangono Montri NC tei Montri Mebar khoroknwi ojamarokni bisingo kheklaijak tongmani bai ubrum jabrum nanglaijak IPFT bodolno hamjaknairok sabo bai thangnai, sabo bo bodol bai tongnai. Khoroknwi ojamano janija juda juda kokthum panda khlai tongmani haino koktisalo lukurokno IPFT bodolno kebo swkagwi manglak, ereng kokno khunju ta rwdi hwnwi sakha IPFT bodolni kasku NC Debbarma. Je oro o meet khaimani abo chini party ni pokho theke duita point no poriskar khaina bagwi. Ekta point wngkha je IPFT bo bini dol swbaiwi kubuni party o hapchinai, abtwi ekta awai khaikha. Abo sompurno rupe kunu bitti kwrwi, kunu sotyota kwrwi. Abo ekjon duijon neta ba byakti bo wngse chokranto abo. Abo bai IPFT kunu jaya saya, IPFT ektan tongo, IPFT dui tukra bo wngya. Ektano. Karon chwng joto porisodiyo dolni neta, MLA rok jotono chwng ek. Oro chwng oro pach jona tongo. Sat jona bisingo pach jon MLA tabuk oro uposthit. Tei khoroksa bo sok paiya kho, bo phainai. Kaje o jagao ekmatro ekjon MLA ba montri kwcham bo simi se abo chesta khai tongo. Abo chesta sompurno rupe abo IPFT ni niti nirdaron ni poriponthi. Abo wngmaya. IPFT joto miliwi no sorbo krome gonotantrik poddotite abo sorkar dol chalago. O jaga ekok ni siddhanto bai kuno wngmaya. Party ni, kubuni party bo wngmaya. Dol ni siddhanto khe dol ni siddhanto nango. Chini bo dol ni siddhanto. Chwng oro majority tongo MLA. Sat jona bisingo pach jona oro chwng uposthit. Tei chini vice president no tongo, sob kisu tongo. Sara Tripura ni 32 ta sub division bisingo chini 27 ta sub division o dino phaijak, 12 tarigo sommilono phaijak. Kaje o dik diya tei kuno kom kuno oro sondeho hwnwi khe kwrwi, IPFT ektan tongo, ektan tongnai, ebong bo bini yakung saka bachawi no agami din cholinai, ebong tabuk BJP IPFT ni jot sorkar bo choli tongnai. Aswk no. Hingke bo to tabuk IPFT ni president hwnwi je omo hai khe sak sak samung tangwi tongo, tabuk norok bodolni wngwi bono tikhlai rinai de? Tikhlai, government ni ya, party hoite tikhlai rinai siddhanto wngkha. Party hoite siddhanto wngkha. Party hoite poriskar siddhanto hoise, rajyo sommilone Mebar Gopal Jamatia ke bohiskar kora hobe. Tamo? Bini logi tei bad khaijaknai borok toro tongo IPFT ni bisingo. Boni logi bo saiching de suspension wngnai othoba tei boni logi tei tong swngkha. Tei bisi kwrwi. Sir, ei ekok nung da. Ekok nung. Thik ase, thank you. Sir. Dhananjay Tripura chwng bai kok salaijak. Aboni bagwino bo o dino sokbai manliya thikno, tei bo chwng bai tongo. Abo nango. Bo tongya khe tongya khe bono yakari nai ta tamo kha ba. Mane dolni jara bo tongo party o tongliya khe yakari nai, tei tamo kisi ya. কিন্তু চলছে তীব্র মতার সঙ্গে আপনার তবে বিজেপির সঙ্গে আইপিএফটি জোট থাকবো, আছে, এবং কোয়ালিশন গভর্নমেন্টও চলতে থাকবে, এটাই। স্যার। বিজেপিতে আমাদের সব এমএলএ সামিল হওয়ার কোনো প্রশ্নই নাই, কোনো প্রশ্ন নেই। স্যার। এখন তো, এখনো কিছু বলার নাই এখনো, হ্যাঁ। না, না, তাহলে কি, নতুন মন্ত্রীদের দুজন নেওয়া হয়, আপনি, আমার প্রশ্নটা আমি শেষ করে এখন তো নতুন মন্ত্রী তালিকা করব, ফাইনাল করব, এরপরে গভর্নর কাছে দিব, গভর্নর এটাকে অ্যাপ্রুভ করলে পরে তখন ওই শপথ নিব। না, আমার কথাটা আপনি বুঝতে পারেননি। আপনাদের পার্টির যে মন্ত্রিত্বের আপনাদের পার্টি থেকে দুজন, আমি ধরে নিলাম দুজন মন্ত্রিত্ব আপনাদের পার্টিকে দিল, জোট সঙ্গী হিসেবে আইপিএফটি কে। দুজন মন্ত্রীর, যে দুজন মন্ত্রী হবে, তাদের নামটা কে নমিনেট করবে? আমরা দুজন না, আমরা তিনটা মন্ত্রী চাই। ঠিক আছে, তিনজনের নাম কে নমিনেট করবে সেটা আমার এবং তিনটা মন্ত্রী, হ্যাঁ, আমরা বলছি যে আগে থেকেই জোট সরকার যখন আরম্ভ হয়েছিল, তখনই আমরা আরেকটা মন্ত্রীর পদ আমরা দাবি করে আইছি। কিন্তু গত 31শে অগস্টে যখন মন্ত্রিসভা পুনর্গঠন হলো, তখন আমাদের একজন মন্ত্রী নেওয়ার কথা, সেটা নেওয়া হয়েছে না। এটাই এখন নতুন মুখ্যমন্ত্রীর কাছে আমরা আপিল করতেছি, যাতে আরেকটা ক্যাবিনেট বাড়ায় দেয়। ঠিক আছে, প্রশ্ন হচ্ছে আপনাদের এই তালিকাটা কে করবে? এখন মেবর কুমার নাম যখন উঠে আসবে মন্ত্রিত্বের জন্য, বা আপনার নাম যখন উঠে আসবে, এই নামগুলি কে নমিনেট করবে? না, এটা আমাদের সঙ্গে কনসাল্ট করব, আমাদের সঙ্গে নতুন মুখ্যমন্ত্রী কনসাল্ট করব, এখনো করছে না, এখনো কনসাল্ট করছে না। মানে আপনাদের দলের থেকে এই করলে পরে আমরা দেবো। কে সিলেক্ট করবে? আপনাদের দলের থেকে, এটা তো এই ইন্ডিভিজুয়ালি আপনাকে জিজ্ঞেস করবে না। আপনারা জোট সঙ্গী হিসেবে আপনাদের দলের কাছ থেকে দুজন বা তিনজন মন্ত্রীর নাম চাইবে, কে দেবে সেটা? না, না, পার্টি আইপিএফটির আমাদের আটজন বিধায়ক ছিল, আটজনের মধ্যে একজন অলরেডি তিপ্রা মথায় চলে গেছে, এখন আমাদের সাতজন আছে। হ্যাঁ, সাতজনের মধ্যে ইনক্লুডিং মেবার বাবু। হ্যাঁ, আর আমাদের বিজেপি আইপিএফটি সরকারের মধ্যে আইপিএফটির পরিষদীয় নেতা হচ্ছে এনসি দেববর্মা, বর্তমান আমাদের প্রেসিডেন্ট, উনি করবে। উনি করবেন। হ্যাঁ। কিন্তু আপনারা যে বলছেন, হ্যাঁ, আপনারা যেটা বলছেন যে, সিদ্ধান্তর পর আমরা যখন অ্যানাউন্সমেন্ট করবো, তখন আপনাদের মাধ্যমেই হবে। আবার তো উনিও দাবি করছেন, ওনার দল, ঠিক আছে, উনিও, ঠিক আছে, উনিও ব্যক্তি হিসেবে দাবি করতে পারে। যেহেতু আমরা, ব্যক্তির কোনো জায়গা নেই। হ্যাঁ, ব্যক্তির কোনো জায়গা নেই। মানে, উনিও দাবি করছেন, "আমি প্রেসিডেন্ট।" উনি নির্বাচিত হয়েছেন, আমি প্রেসিডেন্ট, উনি ভাবছে, কিন্তু উনি যে কার্যকলাপে আমরা বিরোধিতা করে আজকে নতুন আরেকটি, হ্যাঁ, আমরা রাজ্য কমিটি গঠন করেছি একদিনের সম্মেলনের মাধ্যমে। হ্যাঁ, আমরা সেটা আমাদের যে দলীয় যে কর্মসূচি আছে, সেই মোতাবেক গঠন করব। রাজ্য কমিটির তালিকা আপনারা দেবেন আমাদের? হ্যাঁ, আজকে ঠিক আছে, আমরা দিয়ে দিব যদি আপনাদের প্রয়োজন হয়। আজকে তো আর সম্ভব না, আমাদের বিভিন্ন কাজে আমরা আগামীকালকের যে প্রোগ্রামটা রয়েছে, মন্ত্রিসভা, নতুন মন্ত্রিসভার তালিকার ব্যাপারে আমরা এখনো বিজেপির সঙ্গে কথা বলতে পারছি না। যদি আপনাদের থেকে দুইটা বা তিনটা নাম দিতে হয়, সেটা কাদের নাম হবে? আপনি কি থাকবেন? সেটা তো আমরা দেবো, এখনো তো আমরা ঠিকই করিনি। মেবার বাবু কি থাকবেন আপনার মন্ত্রিসভায়? মেবার কুমার জমাতিয়া কি থাকবেন? Sir, Mebar tongmani montri ni list ta. Mebar থাকবো, থাকবো না, এটা আমরা পরিষদ দল বইয়া আমরা ফাইনাল দিমু। কাজে এটা সময় আছে এখনো, এখনো আজকেই বলতে পারতেছি না। Kirima singsa khe bwtharjaknai Jubo Morchani Koromsora Mondolni President Mihir Das tini bono thangwi naikha, bini nukhungo thangwi malaikha, bini nukhungni borok bai MLA Porimol Debbarma. Kirima singsa khe bwtharjakha Jubo Morcha Koromsora Mondolni President Mihir Das. Samung sija tangnairok Mihir Dasno buwi butharkha. Butharjagwi thwimani hai patimung belaino kha khamjaknai patimung hwnwi amchaini MLA Porimol Debbarma patimungno twiwi kha khamani phunukha. Teibo sakha, bodolni khoroksa sengkrak kok narwgwi barja nawi samung khlainaino kwmajakha borok. Kha khamjak nukhungni samo tongnai, aboni logi logi Mihir Dasni bwsarokni rwng swrwngnani barja naharnai bodol. Mihir Das butharjakmani patimung bai kwrwngjakrokno dati dodro romnani kok kwcharkha bo. খুবই দুঃখজনক ঘটনা। গতকালকে রাত 9:30 বা 10টা এরকম একটা সময়ে আমাদের করমছড়া যুব মোর্চার মণ্ডল প্রেসিডেন্ট মিহির দাস বাজার থেকে বাড়ি যাওয়ার পথে আততায়ীরা তাকে অতর্কিত হামলা করে তার উপর। অতর্কিত হামলা করে তাকে মেরেই ফেলা হয়। আর দুইজন খুব সিরিয়াসলি ভাবে আহত হয়ে আমার জেলা হাসপাতালে আছে কুড়াই। তো এই মুহূর্তে আমাদের যে একজন বরিষ্ঠ কার্যকর্তা, খুব সাহসী কার্যকর্তা মিহির দাস, তাকে আমরা হারিয়ে আমরা মর্মাহত। বেশি কিছু বলার নেই, শুধু এটুকুই বলবো যে তার আত্মার যেন শান্তি হয়। পাশাপাশি মিহির দাসের পরিবারে, মিহির দাসের একটা ছোট একটা বাচ্চা আছে, আর স্ত্রী আছে। পার্টি তাদের সাথে থাকবে, সবসময় থাকবে, যতদিন এই বাচ্চার পড়াশোনা থেকে সমস্ত কিছু পার্টি চিন্তা করবে। পার্টি এই বাচ্চা এবং এই স্ত্রীকে সাহায্য করার জন্য এবং আততায়ীকে খুঁজে বার করার জন্য আমরা পুলিশ প্রশাসনকে আমরা বলেছি এবং খুব শিগগিরই আততায়ীরা গ্রেফতার হবে। Jerok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampaono. Nogo tongtwi twino, haba nogrogo tongtwi twino eba jephuru srapsa jora mano jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lamatwi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Je rok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi Nikoma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking, Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002/8258037592, email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o Nikomao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongsini baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kokbiti nawi mano. Hasteni lukurok norok rang kwrwi wng tongkhe tei uanana nangliya. Sebokni bagwi ayang waisa, ayang waisa tei khaprumna nangglakha. Bariani bisingtwi bo chwng chini life no eba chini langmano chwngsacha tei thinang kwchwng khlai mano. Abo haino tei kaisa sep norokni bwskango chwng tubui phaikha. Chondon kwchak buphang kaima bai norok torkha khe abono phalwi rang kwbangma ajiui manai. Omo haino sep tubui phaikha chini takhuk Mithun Urang, bini kokduk number wngkha 8729889923. Bini thai wngkha eba bini kami wngkha Khowai Tulasikor RD Block bai khopjak Pramod Nagar Don Bosco Mitku Urang kami o. Pushpa movie rogo eba Pushpa toki rogo norok nugwi mankhana chondon buphang eba kwchak chondon buphangni mangpili rok. Obo haino chondon buphang kaikha khe half mature wngo 10 year eba bisi 10 o, tei full mature eba mature wngo 15 year eba bisi 15 o. Abo haino tei kaisa sep bariani bisingtwi norok bwchaui manai. Abo wngkha Bengaluru hai hasteni hybrid coconut chara bo tujakha. Norok abo bo kaiwi bisi 3 eba 3 year ni bisingo no norok rang thong kwbang khai mano. Hinkhe lukurok norok tei uanana nangliya, tei nasingwi ta tonglaisidi, kwrwngdi chini takhuk bai tei norok baniani bisingtwi norokni thinang kwchwng khlaidi, jotono no hambai. Tam chara oro mantho? Chini oro mo chondon kwchak jat. Mo hwnkhe 1 mas ni chara do. Mo chara hwnkhe bisi balokya kho phaimani Bengaluru ni phaimani. Hwnkhe mo hwnkhe 3 mas wngkha, mo already phal tongo tabuk. Tabuk mo chondon kwchak hwnkhe market o belai kheno dam man tongo tabuk. Mo rok hwnkhe je naharnai rok naharmano. Mo chini phone number tongo, abo bai jogajog khaidi. Nwng jaga hwnkhe mo thaini hwnkhe bo jaga? Jaga hwnkhe Khowai Tulasikor, Don Bosco address, Don Bosco phaikhe no chini abo manai, Don Bosco gana o chini tabuk nok tangwi oro green house khaijak, oro phaikhe manai. Mo chondon chara tuphuru nini kunu kwcharo lama rok kebengmung da phaikha? Kebengmung ya, mo already license tongo, daroni license bai khlaio. Chwng tongo oro chwng partnership ba chwng session khlaio. Teibo tongo chara jodi chini aro available tongo, je naharnai naharmano. Motamuti mo khe booking wngkha wngkha, mo mangla se bisi kwrwi 200 moton tongkho, je nahar phainai naharmano. Sorkar wngkhano kunu rang rok chubachu rok makha? Na, chwng sorkar bai to chwng kunu kwrwi, relationship kwrwi. Tangkhe chwng tabuk bektigoto khlai tongo. Eko morok chara rok. Nini mung khe? Ani mung khe Mithun Urang. Address to rikha Khowai Tulasikor, Don Bosco Gana Anpara. Para hwnkhe Mithukur Anpara. Chak, tangkai mo bahut dam mano tabuk. Tangkai market o bahut dam mano. Net o search khai nai mano, net o nai mano, tabuk joto jaga kai tongo. Jemon rubber nai nai khe hwnkhe rubber selemon double dam tongo. Rubber jemon ekta buphang 30 bosor rawi je, jemon 30,000 mano, mon aboni double manwi no. Je kaina muchungnai rok kai mano jati no. Tamkai chara sob somoi manthokya, tabuk je manthokmani ulo tam bung saimaya, tamkai chara dam phano wngwi mano. Tamkai chwng komui sarogo, je nahna, tei kaisa kok narkra mano, narkra Kerala ni phai tongo tabuk 3 bosor phainai jak, photo manai, photo rohorna news o, tamkai abo manai, 3 bosor hwnkhe thaio, abo bo motamuti china manthogo chara. Bangalore ni. Mani Hyderabad to. Rani ko Bangalore. To mani. Tiprasa sikla chalai komor bainai kha, salbrumno phesjani manwi bai kubui tongmani mangpili kasawi tongo. Tiprasa sikla chalai komor bainai kha, salbrum kephek manwi chalaijak, sikok mangkhok wnglaijak. Dopha komorno phaising himjak, hasteni montri neta hwnjaknairok political tongboyarok uphla kaphla chalaijak, baithangni achukthai nangnani bagwi phan seklaijak. Yang hasteni sikla chalairok kheba kephek manwi chanani bagwi sikok mangkhor akar laijak. Haino hai kephek manwi chanai Tripura sikla manjakha Agartala dolio sikok mangkhor wngwi. Young's Corner Club amchaio khongmani manwi phalwi rijak hwnwi bo sawi mankha. Teibo sawi mankha je nogo bara tongo, a nok barani ario tongnai tei kwrwngsani noknino gas cylinder thani khogwi sibikha tei abono phalwi rikha Young's Corner amchaio. Patikha Agartala Hojani Colony amchaio. Aswk simiya bini yago phekjani manwi bo mankha khoroksa kharjak. Siklani mung Sasilang Debbarma, nok Khumulwng Dukmali hatio. Teibo sawi mankha, thani cylinder khok dogra khwlaiwi phalwi rikha. Patimano koktwma manwi phai sokpaikha Salka thana police. Police romwi twlangwi thangpaikha. Patimano tei sikok manjaknai tei nok phangjwk thung bobarai sawi khwna rwkha. Teori khaijani kha. Ang phungo thui tongmani da room o hwnkhe bo ano daily hayo hwnkhe tini wngkha ang da hayo bo wngkha phungo 7ta, 7:30 rogo hwnkhe. Borok thu tongma. Wngkha ani bara o ta. Tam khe bara nogo tam khai tongo. Wngkha ang to jekunu wngkha rok ma khe tango hwnkhe wngkha restaurant tongmani hwnkhe kok banglainai wngkha ang ta restaurant thangma liya hwnkhe wngkha beton bo kom mano hinwi nai ta o wngwi tongkha wngkha restaurant hwnkhe o swkang bono ang oro 7 tarik gono ang oro wngkha bara tongo. Sabni oro phai? Wngkha ang dol wngkha Jitu Debbarma hwnkhe wngkha bo phainai wngkha oro sab tong chwng hwnkha hwnkhe ang chini Tiprasa no sakha ta. Wngkha hwnkhe wngkha biyang thang borok chwng hwnkhe ang para thang sakha. Wngkha hwnkhe tam tong chwng borok wngkha hwnkhe ang to semiya wngkha khaijak sakha ta. Nai nai ta ang semiya sa hwnkhe wngkha bo hapkha. Wngkha hwnkhe habwi wngkha gas cylinder nakha kai. Wngkha hwnkhe wngkha tikhlainai wngkha ano kisa help khaijak sakha wngkha hwnkhe ang wngkha oro. Kasi khe nwng se khogwi sabla. Tai tam nakha, tai tam nakha. Wngkha hwnkhe gas tai tam nakha. Gas tai tam nakha. Kubui kok sare, kubui kok sare. Kubui tai tam nakha. Samni ro, samno phali rikha. O, wngkha Biplab Debbarma no aro. Nini mung tamo? Ani mung Sajla Debbarma. Gas khe saboni abo? Tamo omo manwi khe boja mankha bo? Gola Bosti o. Gola Bosti. Samro bai? Ranjit Bihar. Tini nok sisni no? Ha? Bini nok sisni? Lama kinaro no haino phali tongo. Abo thai bono mari mano? Nokho chini borok no phangkha ni. Tini? Bini uta bwswk nango. Hwnkhe nwng bo bai sino bwswk rok balok khasa? Ang sinimani 4 mas. Tabuk thangkhe bono se sinino. Nini para biya? Nini logi sabo sabo tong? Ang logi noko Jitu. Tai tong, tai khoroksa sari. Mani khoroksa nini logi sabo. Tai khoroksa tong sab sari. Khoroktham phano sari sab sabo. Bo tongo thang, bo thang pai, bo thang pai. Bo thang pai. Nwng to manwi simi khokliya, nini pocket o check khai tabuk je drugs chajaknai manwi rok tei phekjaknai manwi rok nwng mano abo khe borom mano. Nokho amo khe paimani. Bwswk balokha chamani? Chamani bwswk balokha? Ha? Agi rogo buphuru simi cha? Tini bade agi rogo bwswk bosor wngkha, koi mas? 4 mas. Nini boyos bwswk? 19. Bwswk? 19. Nini baba ni mung? Chittaranjan Debbarma. Para? Khumulwng. PS khe? Radhapur. Khumulwng bo jaga bo? Dumali Bazar, oh, gospel. Nini nogo sab sab tong de? Ang, hingke ang dara, ang manai. Nini ma baba song saida man, drugs chamani? Mai. Nang nini ma baba phone number tong na bla? Ang ani phone tong. চুরি করে নিছে গা পাশের রুমে। কে সিলিন্ডার চুরি করছে? ওই ছেলেরা, নাম হইছে, নামটা, কত মাস হয়েছে এই যে? হ্যাঁ, 7 তারিখ আইছে। এই 7 তারিখ আইছে। ইংরাজি 7 তারিখ আইছে বারা। কোনখানে চুরিটা হয়েছে, মানে অ্যাড্রেস, অ্যাড্রেস? এই তো, এই দলেশ্বর 3 নম্বর রোড এটা। তো সিলিন্ডার বাদে আর কি কি চুরি করছে? আর চুরি ওই পাশের রুমে, যে রুমে আসে, এই রুমে আরেকজন ভাড়াটি আসলে, হ্যাঁ, টাকা দিয়ে জিনিস দিব, হ্যাঁ, ওনা আইসে না, হ্যাঁ, বাসনপত্র অনেক কিছু নিয়ে গেছে। ঘরে তালা ভাঙ্গে নি চুরি করছে সিলিন্ডারটা? না, সিলিন্ডার ওই মাঝখানে দরজা আছে যে, এই দরজা সিটকারি ভাঙ্গা লাইছে। সিটকারি, দুইটা সিটকারি ভাঙ্গা, তারপরে এই রুমের থেকে দুইটা সিলিন্ডার নিয়ে গেছে। সে কি একা চুরি করছে না সঙ্গে কেউ আছে তো? সঙ্গে আরেকটা ছেলে আইছে, বারে বারে আইতাছে যাইতাছে দেখছে। আমি ওরে কালকে জিজ্ঞেস করছি, "তুমি এখানে কি রাইও?" কইছে, "আমার বন্ধু বাড়ি একটু আই।" আমি, "কই থাকো?" "ওই এখানে।" এখানে, এখানে কার বাড়িতে থাকে, এটা কয় না। তখন আমার আরেকজনে কইছে, "ওই বাড়িতে বা থাকে, এই বাড়িতে আমি যাই, আমি হারে পাইছি আর কি।" কতদিন হয়েছে তারা এখানে যে আছে? ইংরাজি 7 তারিখ। এই মাসের? হ, হ। তার কাছে বলে ড্রাগসের ইয়ে পাইছে? ওখানে পাইছে। ওখানে তারা না পকেটে আর যে তার ঘরে কিতে কিতে আছে দেখতে গেছে রে, তার বিছানা খুঁজে বলে এটি পাইছে। নেতা ভাই কি পড়াশোনা করেনি এখানে? ছেলেটা কইছে, ইয়ে, রেস্টুরেন্টে বলে কাজ করে ছেলেটা। বাড়ি কোনখানে জানা গেছে না ছেলেটা? কইছে জিরানিয়া বাড়ি। Huijak koktwmani bisingtwi teibo sawi mankha, Sajlang Debbarma belai kheno sikok akar tei kephek manwi chanai akar. Agio Khumulwng Dukmali hatio sikok akarwi kephek manwi chawi kami amchaini lukurok bai kamini rwkhlai horjak hwnwi bo sawi mankha. Teibo sawi mankha, agio Central Jail o bo haino chopjakha tei sal kisa swkang se yogwi phaimani salsa balok yakhon haino hai sikok mangkhorni samungo yak rwjaokha. Tabuk khe Khowai Agartala Doli haio sikok mangkhorni samungno teibo phologwi tongo hwnwi bo koktwmani bisingtwi sawi mankha. Agartala belai pailaiya holaiya doli, Tripura hasteni doli kotor. Tiprasarokni ha Tripura, haiphano Tiprasa chamung Agartala dolio hatio manthokma belaino keseng. Tiprasa chamung hotel kwrwino hinwi mano. Agartala dolio phaikhe Tiprasa chamung rujuklaibo manthokyarok wngo. Phiya tabuk tei obo hai wngna nangglakha. Tabuk manthogo Tiprasani joto chamung, gudok, chakhwi, mosdeng, berma bwtwi, muihan, dalni simi chengwi joto Tiprasarokni chamungrok. Rang morokni kok sana thangkhe belaino kwbang, belaino kisa boya. Tiprasarok Agartala phai kubuni hotel-o jeswk rang morok bai mai ma chao aboni silai kisano. Phiya chamungni goron eba quality belaino kaham tei sap sutra. Haikhe lukurok tai taler sidi daktino dodro phaibai sidi Borok Hotel and Restaurant-o. Agartala dolio swnamjak Tiprasa chamungni hotel tei restaurant salbrumno hotel phiyokjaknai eba chamung manthoknai phung dam sini tamwi soti thamsini simi. Hotel ni nikuma wngkha Advisor Chumuni near Puran Kalibari Road, Montri NC Debbarmani nok ganao. Bini o dugan kwtal khulukjakmani Borok Hotel and Restaurant. Omo wngkha chini advisor chomoni Agartala Old Karibari Road o. Tei tini o hotel ni main chini aim wngkha Tiprasa rokni chamung no chwng bwskango twlangna bagwi. Tei chini o jaga podre pod Tiprasa rokni chamung mannai, jemon chakhwi, budok, tei amtwi haino chini wak bokhorok, wak bubuk, amtwi hai rok mannai, awan sokrang rok mannai o jaga o. Tei je o je aswk dish samani abo rok price rok bobo khai? Chini o jaga base o hwnkhe price chwng tabuk 60 ni simi starting, tei a bai hwnkhe 100 khai nola, tei om pore chini wahan bai hwnkhe 150. Je o chamung rok nung restaurant o online ni bisingo mare manthangno? Online ni bisingo tei salsa salnwi ni bising chwng online bo try khaijak, tei borok phai salsa salnwi ni pore borok chwng bai contact khai painai wngkha. Chwng Tiprasa rokno omono sana muchungo je town o to borok phaio, beraina phaio, Agartala sohoro phai, borok phai phano, mane borok mai chana muchungjak phano onekta jaga o thangwi borok chakhai budok maya, nijini nokni hai khe chamung maya. Tei o chamung no chwng chini o Borok Hotel and Restaurant ni bisingtwi tuna muchungo, tei chwng omono twi tongo. Tei chini takhuk bukhuk joto jon tongnai jotono no chwng kobokjago omono, borok chini o hotel o phai visit khai paina wngthung. Tei chwng bai baksa kwrwngwi chini o jaga phai chai thang paina. Norokni o hotel le buphuru simi phiyok, mane phungo koito simi chengwi koito o khulok tongnai norok? Chini mo phungo chwng suri khainai 7:30 ni simi, tei horo kholopjaknai abo 10:30. Phungni simi da mai man thangnai bo? Phungni simi no mai man thangnai. Phungo hwnkhe chini oro berma bwtwi bai bo man thangnai. Tini oro mai chamani belai no bwkha khakchangkha, tamni hwnkhe chini cha borok abo bai machakha, chini chakhwi budok, chakhwi belai thokai siping rwi songjak. Abo taisa se chana muchung tongsi-o, belai no motom wngkha, thoma bo phainchulokha, mangso kubun rwjak, belai thas wngkha. Hwnkhe mangso rok thoka, bebak ma thogo. Hasteni lukurok norok rang kwrwi tongkhe tei uanana nangliya. Sebokni bagwi ayang waisa, ayang waisa tei khaprumna nangglakha. Bariani bisingtwi bo chwng chini life no eba chini langmano chwngsacha tei thinang kwchwng khlai mano. Abo haino tei kaisa sep norokni bwskango chwng tubui phaikha. Chondon kwchak buphang kaima bai norok torkha khe abono phalwi rang kwbangma ajiui manai. Omo haino sep tubui phaikha chini takhuk Mithun Urang, bini kokduk number wngkha 8729889923. Bini thai wngkha eba bini kami wngkha Khowai Tulasikor RD Block bai khopjak Pramod Nagar Don Bosco Mitku Urang kamio. Pushpa movie rogo eba Pushpa toki rogo norok nugwi mankhana chondon buphang eba kwchak chondon buphangni mangpili rok. Obo haino chondon buphang kaikha khe half mature wngo 10 year eba bisi 10-o tei full mature eba mature wngo 15 year eba bisi 15-o. Abo haino tei kaisa sep bariani bisingtwi norok bwchaui manai. Abo wngkha Bangalore hai hasteni hybrid coconut chara bo tujakha. Norok abo bo kaiwi bisi 3 eba 3 year ni bisingo no norok rang thong kwbang khai mano. Hinkhe lukurok norok tei uanana nangliya, tei nasingwi ta tonglaisidi, kwrwngdi chini takhuk bai tei norok baniani bisingtwi norokni thinang kwchwng khlaidi, jotono no hambai. Tam chara oro mantho? Chini oro mo chondon kwchakjak. Mo hwnkhe 1 mas ni chara do. Mo chara hwnkhe bisi balokya kho phaimani Bengaluru ni phaimo. Hwnkhe mo hwnkhe 3 mas wngkha, mo already phal tongo tabuk. Tabuk mo chondon kwchak hwnkhe market o belai kheno dam man tongo tabuk. Mo rok hwnkhe je naharnai rok naharmano. Mo chini phone number tongo, abo bai jogajog khaidi. Nwng jaga hwnkhe mo thaini hwnkhe bo jaga? Jaga hwnkhe Khowai Tulasikor, Don Bosco, address Don Bosco phaikhai no chini abo manai, Don Bosco gana o chini tabuk nok tangwi oro green house khaijak, oro phaikhe manai. Mo chondon chara tuphuru nini kunu kwcharo lama rok kebengmung da phaikha? Kebengmung ya, mo already license tongo, driving license bai khlaio. Chwng tongo oro chwng partnership ba chwng session khlaio. Teibo tongo chara jodi chini aro available tongo, je naharnai naharmano. Motamuti mo khe booking motamuti mo mangla tei bisi kwrwi tei 200 moton tongkho, je nahar phainai naharmano. Sorkar wngkhano kunu rang rok chubachu da makha? Na, chwng sorkar bai to chwng kunu kwrwi, relationship kwrwi. Tang khe chwng tabuk bektigoto khlai tongo. Eko morok chara rok. Nini mung khe? Ani mung hwnkhe Mithun Urang, address to rikha Khowai Tulasikor, Don Bosco Gan Anpara. Para hwnkhe Mithuku Rangpara. Ta hwnkhe mo bahut dam mano tabuk. Ta hwnkhe market o bahut dam mano. Net o search khai nai mano, net o nai mano, tabuk joto jaga kai tongo. Jemon rubber nai nai khe hwnkhe rubber selemon double dam tongo. Rubber jemon ekta buphang 30 bosor rawi je, jemon 30,000 mano, mo hwnkhe aboni double manwi no. Je kaina muchungnai rok kai mano jati no. Tamo hwnkhe chara sob somoi manthokya, tabuk je manthokmani ulo tam bung saimanya, tamo hwnkhe chara dam phano wngwi mano. Tamo hwnkhe chwng komui sarogo, je nahna tei kaisa kok narkra mano, narkra Kerala ni phai tongo tabuk 3 bosor phainai jak, photo manai, photo rohorna news o, tamo hwnkhe abo bo manai, 3 bosor hwnkhe thaio, abo bo motamuti china manthogo chara. Bangalore ni, mani hybrid narikol. Rani ko, Bangalore. Tomani. Tini kokborok koktwma amsano, uni kokborok koktwma nani bagwi choi thani salam jati.